Ken Sema, Emil Forsberg, Filip Hellander, Kristoffer Nordfeldt, Mikael Lustig, Kristoffer Olsson, Viktor Lindelöf, Andreas Granqvist, Marcus Berg, Alexander Isak, Pierre Bengtsson, Gustav Svensson, Carl-Johan Jonsson, Marcus Danielsson, Sebastian Larsson, Ludvig Augustinsson, Albin Ekdal, Robin Olsen, Viktor Claesson, Mattias Svanberg, Jordan Larsson, Pontus Jansson, Emil Kraft, Janne Andersson, Jan Andersson,